sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Si Mr. Marlon Mercado, Doctor of Philosophy in Alternative Medicine para sa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Ang guyabano, mangustin, malunggay, agaricus mushroom at barley grass ay mga halamang mayaman sa antioxidants, vitamins, minerals at iba pang beneficial substances na siguradong malaking tulong sa kalusugan ng tao. I'm glad na lahat ng ito ay nasa Best Cafe 8-in-1 Coffee. Kaya para sa akin, the best ang kaping ito. Best Cafe 8-in-1 Coffee enriched with stevia, no sugar added. Awarded by the Golden Globe as the best organic herbal coffee for 2019. Available in drugstores and supermarkets. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Available at Micro Savers, Pioneer Supermart, Radyo Natin, Blossoms Drug, Virac Lucky Supermart, and Citizens Drug. Tingogan Banwaan. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Diretso kang programa sin mga istorya sa luwas. Nasa linya si Ans. Ans, go, go, go. Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag na bareta, maugmangunyan ang Public Safety Office o PSO Legazpi na bakuna sanaan mga personang nakakwara
sa Ibalong Centrum for Recreation o ICR Quarantine Facility ang nagpapailingon niya ng kooperasyon sa mga protocol sa pinagpapautob ninda para sa pasiorden asinman seguridad sa nasambitan ng lugar. Yan sinabi ni PSO Chief Rolly Esguerra matapos na mailingan maninda sa sendang pagpadagos na pagmonitor sa nasambitan ng lugar na pati ang mga persona o kaya mga nagbibisita dyan na mga kapartidaryos o kapamilya kan mga personang nagka-kwarantina para magdaranin pagkaon asin iba pang gamit kan sendang mga kapamilya nagsusunod man sa mahigot na protocols kontra sa COVID-19. So kunyon sinabi ni Esguerra na nagsusunod man ang mga ini sa pagsulog kan ID o kaya pagpailing kan ID na talagang nagpapailing na lihitimong kapamilya ninda at tawanan ninda ng pagkakan asin iba pang gamit sa nasambitan ng lugar asin dapat na magpapresenta man ininin magkakanigong dokumentos na sinda talaga saro sa mga kapamilyang pigtutugutan o pig-autoriseran na magbisita sa nasambitan ng lugar. Pero kaya naugmaman si Esguerra na nagsusunod man giraray sa pagsulog kan tamang pagsulog kan face mask asin face shield ang mga nagbibisita sa nasambitan ng lugar. Sa ngunyan sinabi ni Esguerra na naglalaom sa na padagosan na ang siringgining ugali kan mga ligispenyo mantang sa presente iupan pigagamit na sa Rosa Community Quarantine Facility kan syudad ni Legazpi asin ini pinaghahandaan naman o pinagpreprepara naman bilang sa Rosa Swab Facility na sana kan gobyerno lokal kan Legazpi. Taong asigurasyon na si Esguerra sa lambang publiko lalo na mga ligespenyo nagigibuon daan makakaya na tangan na maprotehiran ang mga personang yaon dyan sa loob kang nasabing lugar. Sabi sa Pio ang mga impormasyon kay Bahan Siboy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas, ito pong report ni Pading Jim Kasubago manunungkol sa pagtabang nara Congressman Didi Cabredo dyan po sa 3rd District. Yan ang pinagasabitan na ehemplo na pigkukonektar sa tamang ahensya di gobyerno ang mga pangangaipo kan mga nasa barangay. Iyan ang dapat na pinagigibo po talaga kung ano sunahiling na problema sa barangay, ipipaabot sa right agency. Yan, sa tabang iyan, kaso mga naunambitan bagang mga ahensya di gobyerno ni Congressman Didi Cabredo Kasubago. Kaya natauwa ni nagkakanigong fundo iyan na mga women planters sa 3rd District. Igwaning 150,000, 145,000 pundo na kagamito na sa pagnenegosyo. Sa pagnenegosyo. Apera ka itong sa pagpreparar kaiyan sa pagtatanom na mga produkto dumaan outlet ninda mapapahiwas pa sa indang oportunidad sa pagkabuhay. Yan. So, ang punto digdi is mga nasa barangay naka-right connect sa ahensya di gobyernong nakatabang. Yan. Nadai na magpara asa na sa dole out kundi kinunektar sa gobyerno, tinauan ni nagkakanigong kapital, pagkatapos uyan, makakatindog na sa sadiring pagbuhay-buhay. Yan, makakatindog na sa sadiring pagbuhay-buhay. Kaya yan po ang pinagagigibo nara Congressman Didi Cabredo dyan sa 3rd Distrito kan Albay. Empowering the people para po sa sustainable livelihood. Diretso kita kan mga istorya dyan sa luwas. Nasa linya si Renz Luna. Renz, maray na aga, go, go, go! Yes, sa maray na aga tabi Sirpia, sina maray na aga sa mga parantabay, sa mga tugan niya mga bareto, suminakat na sa 669, total na konfirmadong kaso ng COVID-19 digdi sa Banuaan, Candaraga. Sa datos na pinaluwas kan na Rural Health Unit sa paagi ni Dr. Cesar Mata, ang OIC head karon ng ng departamento, na kung saan ang total na kumpirmadong kaso maabot na sa 669 as inigwang na-rehistro nga total na 32 na total na nagadaan sa narombitang helan digdi sa Banuan, Candaraga. Sa ngunyan na may pinagbabantayan kitang 81
na total na aktibong kaso. As in sa total na 669 ang nakarecover digdi maabot na sa 556. Kaso po na may nagdagdag sa listahan kan mga nagpositibo tulong positibong kaso digdi sa Daraga. Si Bicol patient number 16641 sa rong 15 anyos na estudyante. Nagatabon-tabon Daraga Albay sa rong close contact as in asymptomatic ay sa ngunyang pinag-aaram pa kung ano sa status. Si Bicol patient number 16732 sa rong 47 anyos na babae taga Maroy Daraga Albay. They aram kung sa na-expose as in asymptomatic as in na-quarantine naman as in si Bicol patient number 16734 sa rong 21 anyos na babae sa rong lab aid 2 as taga San Roque Daraga Albay. Kaya aram kung sa in-expose kanon nabitan helang as in asymptomatic at niya na quarantine naman kung makatatandaan ay natanan na Ibareta na talagang posibleng magsunod-sunod na sa sunod-sunod na aldaw magkakaigwa kita manunutaran niya to na medyo hababa ang nagkaka-registrong mga kaso digdi sa Banwaan Daraga. Pero ini ang pinagtaram ni Mayor Vic na dahil magpakampante dahil ang testing kits nga isang ngunyan dahil pa nadudagdagan sin dahil ibig sabihin nababaan ay registrong kaso digdi sa Daraga. Nababa naman ang posibilidad na nagbaba na talaga totalmente ang trend ka na COVID digdi sa kapalibutan kaya padagos at mga podan ka lokal na gobyerno maging man kan health unit sa publiko lalo naman sa Daraganyan na magsunod sa mga pinapautob na minimum health protocols tanganing maiwasan na maulakitan ng COVID-19. Roger. Yan tabi Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon di sa luwas, Trans Luna DCGB News. Salamat Ren sa mga dagdag na istorya. Yan sa Daraga, ingat-ingat lang talaga po. Ingat-ingat lang. Be responsible and magsunod sa protocol. Sige, may ilalaog si Padignal. Go, Padignal. Go. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika-ako dito, na matita ang totoong serbisyo, hanggang yan ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taabang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa nalahay kami tulos kan samuyang kamatayan.
Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng New Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemax for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Permit ang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dain narereparo. Maging maingat. Manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata. Dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon, nakapagkontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata. Dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas. Asin posibleng magdarainining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Hoo-ha! Sige po. May reply na po tabi kay Congressman Pido Garbin Jr. an ining Energy Regulatory Commission. Ano po? Yan, tabi. And manunungod ini duman sa interview baga kasuhapon ni VP Henry sa programa may kinaaraman sa problema diyan sa Albay Power and Energy Corporation. Ano? Itong paglangkaw kan singil o kaya kan babayadan niya to sa konsumo ng kuryente ta luminang kauman singil kang pinagbabakalanin kuryente kan Albay Power and Energy Corporation. Ano? So transaksyon nila sa WESM, wholesale electricity spot market. Ano, naglangkaw kaya grabe refleksyon kada kilowatt hour po kan konsumo niya to bulan-bulan sa kuryente. Ano po? Grabe po. So refleksyon kaya nagralangkaw babayadan niya to. And in fact, this is nationwide. Makulang di sa tuya, dangog ta nationwide ini. And magkakaigwan ning inquiry ka yan, nagtubar parte si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. para mas na maisihan po iyan na manunungod dyan asin maprotehiran ang mga konsumidor nin kuryente. Ano, yan, in general. So halat-halatong tapo tabi yan uyan na sa kamot ni Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Susimbag sa iya, manungod sa dokumentong pinaghahagad niya tabi diyan sa WESM. Ano? Sa WESM, buda sa ERC gayod o kaya sa ERB, Energy. Basta pighagad yung dokumentos relative sa investigasyon, yaon na po. We hope na magkaigwaning na kumbaga ma-shed ang light kaini tabi sa sa publiko.
tanganing maaraman ta kung ano bagaman anggad an sitwasyon kung dai na ini mautro ano tabi yan kwan protihirang kita tadi pisil aghalangkaw ang demand ka ini tabi naghalangkaw ang demand siyempre halangkaw man so presyo kaya araw ka na nangyari pero sabi baga ni Congressman Pido Garbin Jr. as early as nakaagi pang mga bulan pre-pandemic pa nagkakaiguan na ning projection na tibaad magkaiguan nin kakulangan ning supply ning kuryente dahil nakapag-preparar sa mga suppliers, kaya araw po kayo na nangyari. Ay, nako. Pwede na padignal. Sige, sa pangarap po kang bilog na tropa. Pio Fernandez. Naglalaon kami na sa laog naman ng sarong simana ang tingog kan banoan nakadara sa indo ng informasyon na sin serbisyo sa abot kan sa muyang makakaya como biyernes ngunyan. Sa aga po, espesyal na programa kita alas 11 ang Liga Layers GB. Ang tingog kan banuan po nagkapasalamat. Happy weekend asin amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi